Omo hai khe khotol chikon sa wngwi mano, mokol bai nukthaya wngwi mano, phiyaba media o somajo nangwi tongmani. Chini tinini All Tripura Kokborok Media Forum ni je nok kwthar, Komol Koloi sir no bahaino khum yapharnai chini kwthang Tiprasa. Chini yago do tabuk teisa chini chairman sir no yapharjadi. Hambai. Tai chini khum kaisa tong sio bo yapharwi do. Vice chairman sir no bai. Ha? Okay, borok ni kaisa yapharwi. Chwng bwkha bai yamsukmani amse kok kotor, chwng lamao belai kheno sokpainani kisa lerlaima bai, tonglaima bai, ako bai wngkha. Haikhe tinini pandani puila to lamsuknani bagwi ni kok tongmani chini. Belai kheno tini tongthokmani kok je oro chini Somi song, hwnkhe koyekjona borok thangwi sakha, "Sir, chini kaisa oro Khumulwngo, chini kaisa store nango, chwngno kaisa office khainani bagwi." Hwnkhe obo to belai kaham kok. Hwnkhe aphuru chaitokha bo room khali tong, khali kwrwi chwng nailaikha. Naimani pore chwng bono select khaikha, borokno bo phunukkha. Er pore khe onek jwngjal tongmano chwng norwi rohorwi tini borokno bo ri mankha. Aboni bagwi jotoni chubachu baino chwng tini oro mwswk naithothok khai chini borom gwnang songno tubui chwng tini media ni kaisa achukthai jaga o chini Khumulwngo.